қазір мен мына тойларда қойылып жүрген сұрақ жұмбақ қоям. Бір жұмбақ қоям, бір сыйлық беріп отырам. Екеу қойып қойдым мүмкін. Келесі жұмбақ, бірінші жұмбақ болсын, ең оңай жұмбақ. Мен еткен сыйлықты таратуым керек болып отыр. Бірінші жұмбақ. Есің кетсе еш жұмбақ, шешімі. Есің кетсе ешкі бақ, шешімі? Не мақал, не мәтел қой екен біреу? Мақал, қазақтың мақалы. Сізге тағы біреу қоям, тапсаңыз наусыздікі. Ең оңайы қойылатын сізге. Темекі шеккен кезде не шығады? Түтін шығады? Оңай қой, ақан. Үйіңізге той әкесін. Келесі жұмбақ жалғасады. Құланның орысшасы қалай? Кеңіз, жеңіше, кеңіз, кеңіз. Бір сыйлық, танко. Орысшасы. Луговой. Луговой? Өзіміздің луговой ғой, аха. Сізге қойылатын қиыны оңайы. Екіншісі. Оңайы ма? Ең оңайы сізге қойылатын. Так. Кеседегі шайды оң қолмен араластырған жақсы ма, сол қолмен араластырған жақсы ма? Әне оң қолмен. Оң қолмен араластырған жақсы, ә? Қабылдай берейін ба? Қабылдай берейін дейді. Дұрыс емес, оң қолмен араластырған жақсы ма, сол қолмен араластырған жақсы ма? Оң қасықпен? Қасықпен араластырған жақсы ғой, аққа. Келесі жұмбақ жалғасады, келесі жұмбақ. Қандай доғдырлар өзінің пациентіне үйлене алмайды? Қандай доғдырлар кеңіш жаға? Қаузыңыз жағын. Үйлене алмайды? Мал дәрігерлер, иә? Дұрыс. Сиырға үйленбейсің ғой, мысалы үшін, иә? Жылқыға үйленбейсің, иә? Сізге қойылатын екінші саға, оңайы қиыны. Бәрібір, осы Шуда, Шу қаласында қанша мойынша бар, аға? Шуды қайдан? Төле биде. Үшеуі бар. Төле биде үш баня бар, иә? Шуда білмейсің ғой, қанша бар екен, иә? Екеуі бар. Шуда қай жерде бар екеуі? Біреуі Алтын Орданың қасында. Екіншісі қай жерде бар енді? Запытта да. Запытта бар, иә? Қосқұдықта бар, иә? Қосқұдық. Шуда да үшеуі екен, иә? Төле биде де үшеуі екен, иә? Негізі Төле би мен Шуда екі компания бар ма, аға? Мұрысқой Женский деген. Келесі жұмба. Үш тарбызға екі қауынды қосса қанша болады? Үш тарбызға екі қауынды қосса қанша болады? Ау. Кеңіз. Үш тарбызға екі қауынды қосса пәте қанша? Бір мүшек болады, иә? Дұрыс. Сізге қойылатын екінші жұмбақ болсын. Екінші жұмбағымыз. Мал таппайтын еркектен не артық? Мал таппайтын еркектен не артық? Ох, қарындасын дұрыс айды, жұмыртқа туар, тауы қартып дейді. Қабылар ұрмай. Рахмет, кішкене, сәл. О, төр жақ, құдалар, жақ. Бір-бір желкелеріне тұруы баға. На, баяғыда бір жеңішем есіңін алында кір жұғы отыр дейді. Кір жұғы отып, радио тұңдап отыр дейді. Сөйтсе радиодан хабарлап отыр дейді. Гагарин айға ашты деп. Женгелерім жылап атыр, жеңешім. Әні, елдің байлары айда айналып ұшып жүр. Біздің албасты үйді айланып құсып жүр деп.